Halo, ketemu lagi dengan aslimurah.com. Kali ini aslimurah.com akan mereview tentang pedal quick release dari Light Pro. Oke, pedal quick release dari Light Pro ini mempunyai dua model, guys. Dua modelnya seperti ini. Yang pertama, kemudian yang kedua seperti ini, guys. Oke, sudah bisa dilihat ya. Untuk bearingnya, pedal Light Pro quick release ini memakai shield bearing kurang lebih 3, guys. Jadi 3 shield bearing, tentunya dengan kualitas bearingnya dari Light Pro lumayan lah ya. Tentunya mungkin loncer. Jadi perputarannya loncer, guys, karena kualitas dari bearingnya Light Pro. Nah, seperti ini. Kita coba buka seperti apa dalamnya. Tarat. Ini ya, guys. Kita coba buka. Di sini ada shield karetnya. Nah, ini ada simbol rilis, guys, ada anak panah. Berarti apa? Berarti ketika kita mau rilis, kita harus tekan di sini, guys. Kita balikin dulu karetnya, karet shieldnya. Oke, kita coba lepas ya, guys. Ini ditancapkan di cranknya, guys, arm cranknya. Nah, kemudian cara melepasnya, kita tekan tombol rilisnya ini. Kemudian cara baliknya, tombol ini jangan dilepas, tetap tekan, kemudian dimasukkan kembali. Oke, kuat, guys. Nah, putarannya lumayan, guys, loncer. Oke, ini ada warna gold, kemudian ini ada warna merah, ini ada warna hitam, guys, dan yang model ini ada warna gold, model yang kedua warna gold, ini ada warna merah. Oke, kalau dari segi ukuran kita coba ukur ya, guys. Untuk pedal yang quick release yang model pertama, untuk lebar kurang lebih untuk dari dari kanan ke kiri kurang lebih 7,5, guys, 7,5 cm. Bisa dicek nih, 7,5 cm. Oke, kalau untuk lebarnya kurang lebih, kalau nggak salah ya, guys, kita coba nih 8 cm, guys, 8 cm. Keren banget untuk sepeda lipat atau MTB. Kalau menurut saya sangat cocok di sepeda lipat sih, walaupun di MTB juga bisa juga. Cuman di sepeda lipat keren habis karena ukurannya kalau menurut saya standar kecil lah, guys ya. Beda dengan merek lain, Rock Bros. Bisa juga didapat di aslimurah.com juga, itu lumayan gede untuk diameternya. Kalau untuk ini nanti ya, kamu bisa cek lah kurang lebih. Untuk lebarnya ini adalah 8 cm, sedangkan panjang dari dari kanan ke kirinya ini 7,5. Oke, guys, untuk yang model kedua sama, guys, kurang lebih sama ukuran diameternya, guys. Untuk dari panjang dari kanan ke kiri ini adalah 7,5, guys, kurang lebih 7,5, guys. Oke, dari ujung ke ujung 7,5, dari ujung-ujungnya 7,5 nih, guys.
7,5. Oke, kalau lebarnya kurang lebih 8 guys. Sama dari model 1 ke model 2 mirip diameternya 8. Oke guys, ukurannya kurang lebih seperti itu. Ketebalannya juga sama. Kurang lebih ketebalannya sama kalau dibandingkan guys. Lihat nih. Oke. Sama kan guys. Yes, demikian review dari hasilmurah.com. Barang pedal quick release ini bisa didapat di hasilmurah.com, ada di marketplace Tokopedia. Cari aja hasilmurah.com. Dan jangan lupa follow di IG kami hasilmurah.com dan juga di Tokopedia kami hasilmurah.com. Jangan lupa di follow. Ditunggu orderannya ya guys. Bye bye.